फान्थाव फ्राय ओमफ्राय बिलाथि बेयाव दालि संगासिनो नैबेथिं फान्थावखौ एवनानै लानोसै लोगोफोर थाब थाब दुंलै थाव इदि नांगोन मासि थान्दा दिनैलाय सान्दुंबो गैया आयौ आयौ मारै दुगैबावगोनलै दिनैलाय सान्दुंबो गैयालै नै दाबो दुङाखैलै लगार बनिजों नायदिनि थाखाय दालि फान्थाव फ्राय बिलाथि एवनायजों जानोसै दिनै बारा जेबो बानायनो थाला आइमोनाथ' जाखानो नङा खोमा मालाय जाबा फोरमायलां आदादों जेरावखि थाङा हा मामा जादों क्या हो गया बेटा अंदर पानी गरम करना पड़ेगा खाना खाने के लिए ये yang buja suka memang tan tunggu deh tan jangan tan mari nanti kan sama ada kan wait saya buat kamu ya ayo kita sampai sampai dia mas ni belum nanggung dulu kita sampai cuma tunggu ibu mana sih kamu kayak dia gusuh lah nanggung Mudah, makan cuma dia. Mudah ini birat mezang style aku yang delera itu. Nama ini nih video ini kasih kamu boleh bayar na serba. Ini tinggal potong saya. Siapa kayak kamu? Ada gangguan nula dah nih dia sini sih. Mana kamera mina lagi sih kan ada di situ lah misalnya. Kamera mina dah ya. Pandai ke sana nah baca. Hey guys, look at me lagi dah ya. Wara. Sudah berbis tuan dah ya. Boria, sa kabalang niya. Tep na, zob-zob na tayo dito. Ang hindi mo naman, lalaan nila. Hindi rin minur pa rin niya. Ma, hinbaw na. Gel nu, maba, rezap sampai saya leh, di sana lah tadi. Singar sedang sila, tangga. Mita, ang singar dan sila, mita, ang ke ilmu bandar deh. Support nu bandar deh, mita deh, ang ke deh, singar dan siang deh, mita. Hari ini sasigan legefer, engkam song bandar kan, engkam apa? Kerjaan ni aja ni ayu, cubina ni walang lagi ni, man, tanda ta. Siapa mita? Hai Mita. Dia ke sana sini Mita salah. Makannya sama. Hah? Makannya. Sampai sini lah lagu pernah sakawengnya. Dali engkri bilati jenang, fry pantok fry sakaweng bedanya gini. Korea nih. Betul danger tanda lagi ni. Danger tanda lagi betul ayo sandon gigi ya.
A few moments later. दै गुदुं दुगैयाबा रैखा गैया दिनै आयौ देन्जार गुसुलै पानि गरम A few moments later. थांसिगोन मालाय नै ट्रा बाय बाय ट्रा नै र' मिसाला बिबारमोन बोरैबा थुखाबाय खानायावनो मैथाया साला बाराद्राय बिना फैसानि पाउडार होनो बायदि सेटिं Going. This is my BMW, guys. BMW aja. Garfai नै wah selfie aja wah मा selfie लिलाय सान्दुंसो थानो मोजां मोनदों आङो गोजांबायलै गोजांनायानो खारालै माथो बेसरावसो थांनो लुबैयो आङो बेसराव इधर कौन आ रहा है इधर साधु बाबा ड्रेस गाननो जल्दी आओ Hai madam ji. थांबाय दायो आदैया न'आव दायो जोंहा न'आव थांफिननोसै भिडिअ ओंखारनो लाजियोलै नै माखौबा लाजिलायो अबस्था गैयालै नै लामायानो थेजोब्बाय खोनाया माबा जोबनो मोनाखै गारना खारजोब्बायलै आंखौ रावबो गैला न'आव आं हारसिं जाबायलै खारजोब्बाय मालाय गावबा गाव मबाइल नायना थाबाय थानोसै आं एबार जाला ओइ मा जाखोलै मा सियारा हाल्लानो माबा जाखो इजिराबा हाल्लानो खोनासंबालाय लांबालां दावरावनो लोगोफोर आङो दायो जना दोङो ओंखाम जाखांबाय संनानै आदैखौबो बिदाय हरबाय दायो आङो न'आवनो दङ स' लोगोफोर दिनैनि भिडिअखौ आं बेखिनियावनो दोनथ'नोसै बाय बाय टाटा